Okay, maybe you can kind of touch up. Making a review, right? I'll have to wash myself. No, it's okay. That's okay. No, no, no.
Only if you chip it off. Okay, so he yeah, for now. Det är lite för hand, så är det väldigt fint. Det är de här.
This one.